Muito bom dia, bom dia tudo povo cabo-verdiano. N sta nes live li oji ta ben apresenta diklarason di Francisco Carvalho komu kandidatu a presidênsia di PAICV 2025. Tudu algen ki sta li konpartilha es live pa tudu apoianti di Francisco Carvalho, di autarquia Vamos Tomar Praia custe que custar. Agora vamos defender o futuro de PAICV de maior maneira possível, porque PAICV dja tene um líder ki dja diklara pa presidência di PAICV. Gentis, nhos konpartilha, txoma tudu algen. Ma gentis, N ta pidi nhos, tudu algen di PAICV, tudu algen di MPD, tudu di UCID, tudu di PP, di PS, PTS, di tudu partidu di Kabu Verdi, di tudu rilijion, di tudu imigranti. Francisco Carvalho dja diklara ki e sa ta ben kandidata pa prizidensia di PAICV. Djentis, notisia sta li, gosi li ki sai. Djentis, notisia sai gosi li. Nhos konpartilha, N ba ta poi nhos, N ba ta konpartilha manenti. Nhos odja li. Francisco Carvalho a presidência di PAICV. N ta ben lê kuzê ki Francisco fla. Gentis, nhos pripara pamodi kel-li é primeira mudansa na 2025. Kel-li ki é mudansa, ok? Nhos konpartilha pamodi N ten ki ben konpartilha live pa tudu algen i dispôs N kre fla nhos ki N sta ben konvida nhos pa un prugrama ki nu ta ben kria ki é Ami é Francisco i Abo ki é un prugrama ki nu ta ben ki nu sta ben kria nes kandidatura di Francisco ki é un kanpanha ki nu sta ta ben trabadja nel. Ami é Francisco i abo so kel-li i dispôs nu ta ben go Ten kontinuidadi di un Kabu Verdi para todos. Ma nhos konpartilha, gente, tudu algen ki sta li na live, pa konpartilha, purki N ta ben faze uns anúnsiu di uns live, N ta ben konvida uns algens tanben pa ben papia, i tanben N ta ben faze uns live ki é video call, chamada, ki bo bu ta da bu opinion pamodi ku ta apoia Francisco Carvalho, ok? Gentis, N ta ben konpartilha live. Presidência di PAICV. Gentis nhos konpartilha live pa tudu mundu konpartilha live tudu mundu konpartilha live keli é un maior notísia di 2025 keli ki é mudansa ami é kenha skodjedu skodjedu ami é Francisco i abo ami é Francisco i abo keli ki é nos prugrama pa kanpanha di Francisco na Voz di Povo, ok? Gentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha, txoma minis, purki N sabe ki txeu algen, prinsipalmenti mpd, Ulisses Correia Silva, é ka ta fla vamos tomar Cabo Verde custe o que custar, jamais. Porque N sa ta ben faze un live so di anúnsiu, ma prugrama nu ta ben organiza várias prugramas, várias sesons, porque é un trabadju até Francisco ser primeiro-ministru di Kabu Verdi. Djentis, é un kaminhu ki nu ten a trilha, ki nu ten ki foka determinason pa ki Francisco serba ser primeiro-ministro de Cabo Verde. Ma pa Francisco ser primeiro-ministro de Cabo Verde ten ki ten ser presidente di PAICV e hoje dja el declara ki e sa ta candidata pa presidência di PAICV. Nton, mas nos nu ten ki trabadja djuntu gosi li pa ki ora ki txiga legislativa pa nu tene un korenti di diáspora ki é pa nu toma tudu diputadus ki ten na diáspora. Pa ten un maioria kualifikada. Ami N tive es sonhu li a muitus anus. Gentis, txeu algen gosta di Francisco, ma ami N odja kel-li a muitus anus. Ami na Fransa, N ku ta papia ku Francisco, N rasta Francisco pa faze fotu. Gentis, kel-li é un bonba ki sa ta ben muda kabuverdianus, muda Kabu Verdi. Kabu Verdi sa ta ben muda, imigrantis sa ta ben muda, investimentu sa ta ben muda, ma é prisizu nu trabadja. Ok, dja N txoma ta konpartilha, nu ata konpartilha, nu ata konpartilha, purki es live li é ka live di poi PAICV na géra, ok? Boa, 6, 6 modi, ami 6 nka ntende, 6 é kuze? Djentis tudu mundu pa konpartilha, pa konpartilha. N ta ben lê es anúnsiu di Francisco Carvalho ki sta li pa nhos odja pamodi é ka mi ki é ka mi ki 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 post, é Francisco Carvalho ki faze es diklarason komu kandidatu a prizidénsia di PAICV. Nu en lé kuzê ki Francisco fla li sin li. Dja nhos odja? Dja nhos odja, gentis? É Francisco ki fla. Ok? Nu en lé. Gentis, nhos konpartilha. Diklarason inpurtanti pur Francisco Carvalho. Pa tudu algen toma nota. Diklarason inpurtanti. Tenho muito orgulho na minha profunda ligação ao PAICV, este partido que trouxe a independência, a democracia e consolidou o sentido de ser cabo-verdiano. É Francisco que escreve. Passados tantos anos de militância do meu trabalho, do meu trabalho como sociólogo, funcionário público e, sobretudo, através de grande experiência como presidente da Câmara Municipal da Praia, reeleito com mais de 25 mil votos na capital do país, sinto-me na obrigação de fazer ainda mais pelo meu partido. Que ele é Francisco que escreve. Assim, coloco-me como candidato à presidência do PAICV. Francisco coloca-se a pessoa como candidato à presidência de PAICV. Por, por uma gestão inclusiva, participativa, que resgata o passado dos nossos grandes ideais em equilíbrio com a modernidade que nos exige o futuro. E faço mesmo neste momento obedecendo a um dever de consciência como cabo-verdiano e assumindo o meu compromisso com o meu país e com o meu partido. Ok, Francisco Kifla. E com o meu partido. Cabo Verde precisa de todos. Cabo Verde precisa de todos. Cabo Verde que precisa de um grupinho. Que é Francisco Kifla. Cabo Verde precisa de todos. A boca se todos live. Cabo Verde precisa de bom. Nton, Francisco ki sa faze se diklarason pa kandidatura di prizidensia di paicv purki so asin e pode lidera guvernu di Kabu Verdi na legislativa 2026, ok? Ki é ileison legislativa. Kabu Verdi prisiza di todos. Kel-li é kel slogan pa Candidatura de Francisco Carvalho 2026 Um Cabo Verde para todos Emigrantes, nhos pode prepara maleta, nhos prepara nhos bolso, nhos prepara nhos projeto, nhos ba ta compila, ba ta investiga kuze ki bu ten di ba investi na Cabo Verde, porque ku Francisco Carvalho bu ta ten oportunidade di investi e di bu desenvolve Cabo Verde. Ok? Nu kontinua na leitura. E, e Cabo Verde para, e Cabo Verde precisa de todos. Mas particularmente neste momento é essencial que o país conheça um novo rumo. Tudu algen sa fala na 2025 un novu mudansa, un novu rumu. Bo bu kre un novu rumu, novu mudansa? É so ku Francisco Carvalho ki é un lider novu. É ka ten karera pulítika di 10, 15, 20 anu na partidu komu diputadu, komu ministru, komu porta-voz di partidu, komu sekretáriu di. Nau, Francisco ka ten nada di kela. Francisco surji du nada dentru di paicv. Francisco surji, óki N fla-u du nada, é di dentru di povu, pa se trabadju ki e faze. Ok? E, mais particularmente neste momento, é essencial que o país conheça um novo futuro, em que as oportunidades sejam verdadeiramente partilhadas por todos. Por todos! Kel-li ke, kel-li ke ideolojia di Francisco. Pa kel mininu ki ka ten pai, pa kel mudjer ki ka tene maridu, ki ka tene trabadju, pa kel idoza ki sta na kama ta duense, ki ka ten kondisons, ki nunka saúdi na Kabu Verdi durantu 35 anu di dimokrasia, saúdi di Kabu Verdi anu após anu piora. N ka sa fala nhos di transporti en tudu sentidu, agrikultor, piskador, tudu kes árias di produson diminui. Kabu Verdi dja entra na un kalabosu, pur isu ki Francisco fla ki é para todos, ok? Para e partilha, partilhada por todos, com acesso a mais rendimento, com melhores oportunidades de emprego, com direito a mais saúde e melhor educação e em que Cabo Verde, cabo-verdianos se sintam como parte desta nação que é global. Conto com o apoio de todos os que acreditam num partido forte, dinâmico e que representa o povo e bem-estar social e o progresso de Cabo Verde. Viva PAICV, viva Cabo Verde. Agora sabemos começa a live. Gente, para ser presidente de Cabo Verde, ou what? Não. Roberto Carlos, nhos ben obi live, nhos ta ntende live. Nhos, gente, nhos calma ku pergunta. Hoje, Francisco Carvalho faze anúncio, declaração que a ele é candidato à presidência de PAICV. Candidato de Francisco à presidência de PAICV ta significa ki Francisco pode se, se ganha presidência de PAICV, ki nos nu ta acredita ki ta apoia Francisco, Francisco ta ba pa legislativa como presidente de PAICV, porque na Cabo Verde bu ka pode concorre pa legislativa se bo é ka presidente de um partido. Nton pa Francisco deu o máximo pa Cabo Verde, e ten ki ser un presidente di partidu ki a el é militanti, ki a el é presidente di Kambra, ki é Praia Kapital, na undi ki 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 tive mais di 25 mil votos, ki ganha MPD pa un diferensa di 11 mil, mais di 11 mil votos, ki ganha Ulisses Correia, ki ganha Corpo de Lixo, ki ganha Movimento de para Democracia, ki Francisco ganha mais di 11 mil votos di diferensa. Nton, Francisco dispôs, porque dja nu dura ta papia sobri Francisco komu presidenti di PAICV, porque ka pode ser primeiro-ministro se ka ser presidenti di PAICV. Ka ten ningen ki ta ser primeiro-ministro se ka presidenti di un partidu. Agora, es anúnsiu ki e faze, e diklara ki se objetivu para todos, ok? É un Kabu Verdi para todos. Kuzê ki é Kabu Verdi para todos? Francisco fla Kabu Verdi para todos. Ki Francisco fla Kabu Verdi para Francisco todos Carvalho é un Kabu Verdi di prugrésu, mais saúdi, mais oportunidadi di trabalhu, mais investimentu, Mais transporti, mais idukason, mais insuguransa, mais, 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 porque Cabo Verde ka tene nada. Nton, Francisco toma un disizon, a el komu prizidenti di kapital, kapital di Cabo Verde. Francisco é un prizidenti di kapital, governador di kapital di Cabo Verde, na undi ki Ulisses Correia Silva kria tomaba kapital kustu ki kustar. Ago nu é. Tudu mundu sa ta speraba kual é disizon ki Francisco ta tomaba. Si e ta fikaba sima e staba komu prizidenti di Kanbra Munisipal ou e ta da un pasu mas grandi pa paicv. ki é prizidenti di paicv pa el konkore pa lijislativa komu primeru-ministru. Djentis, nos tudu ki sta li, Francisco sa konta ku apoiu di nos tudu. Francisco é úniku líder ki é di povu pa povu. Francisco é úniku ómi ki dja surji nes últimus ténpu li ki trabadja na koitadu. Francisco é úniku líder ki atinji kurason di tudu imigranti ki sta dizusperadu pa rigresa pa Kabu Verdi, pa ten un invistimentu na Kabu Verdi, pa nos família ten un ganha pon milhor. Nton, es diklarason di Francisco é ka so diklarason, é un novu orizonti dja surji. É um novo nascer do sol, é um novo mudança. 2025 é ano de revelação. Será que bu kre fika na 2024, 2023, 2022, 2021, 2020, 2019, 2018, 2017, 2000, 2000, 2000, kes 2000 ki pasa? Ou bu kre um 2025 ku un líder, porque Cabo Verde 35 anu di dimokrasia, Cabo Verde ka ten nada. É ka PAICV, é ka MPD. Cabo Verde piora dia após dia. Nton, nos si nu kre un mudansa na vida di famílias di Cabo Verde na transformason, é ku un líder di povu ki sai di déntu di povu, ki ta pâpia língua di povu, ki é ka partidu ki kria-l. Francisco é ka partidu ki kria Francisco. Ki kria Francisco é trabadju ki el faze na Kanbra Munisipal ki tudu nos nu adora. Pur isu ki N sta fla nhos, oji é sô di anúnsiu. Nu ta ben kria nos prugrama purki é un trabadju ki N sta, ki nos, na Voz di Povu, ten un risponsabilidadi más grandi di ki tilivizon, di ki jornal, di ki rádiu, di ki tudu redi di kumunikason i podcast ki ta izisti di kabuverdianu. Purki es kaminhada dja nu dura ta kaminha-l. É pur isu ki Francisco ganha 11 mil, mais di 11 mil votu asima da média, ki ti Francisco fika spantadu dentu di praia, ainda ki imigranti ka ta vota. Francisco konkista kurason di imigranti, entra na família, poi família ba vota, porque nos nu odja ki Francisco é un omi ideal, perfeitu, onéstu, ku determinason, konvikson. Un ómi, diferensa di Francisco di todos os políticos é porque Francisco ta trabadja pa povo. Óra ku trabadja pa povo, bu ta diskansa partidu. Partidu ta ten oportunidadi. Agora nu enpara pa frenti di go. Es deklarason di Francisco pa kandidatura di prizidênsia di PAICV é un mais-valia pa PAICV. N ta torna ripiti nhos, es kandidatura di Francisco Carvalho pa prizidênsia di paicv é un mais-valia pa paicv, purki é un líder ki sa ta konkore pa prizidênsia di un partidu, mo Cabral. Francisco é ka pulítiku. Francisco é más di ki pulítiku. Francisco é ka un sosiólogu. Francisco é más di ki un sosiólogu. Francisco é un Cabo Verde para todos, onde tudo nos kabuverdianu nu ta tra benefísiu di Kabu Verdi i nu ta pode ten oportunidadi di nu ser kel Kabu Verdi ki Cabral sunha. Si abo é Amílcar Cabral, bu ta apoia Francisco. Si bu ten ideolojia di Cabral, bu ta apoia Francisco. Agora, dentru di PAICV, djents, Nu sa ta ben fala li pa PAICV ntende. Ileison é interna dentru di PAICV. Ka signifika ki ileison é interna dentru di PAICV ki nos ki ka ta vota, ki é ka militanti nu ka pode faze kanpanha. No nu sa ben faze kanpanha di Francisco. É mas grandi di kel di autarkia. Pur isu ki é un trabadju, é tenpu, é determinason, é tudu enerjia, é total. Ka ten 50 pur sentu, ka ten 80, 90 pur sentu. É 100 pur sentu ô 150 pa nu da ti más. Purki es luta li é pa nos fidju, pa nos nétu, pa nos bisnétu, pa nos tetranétu, pa futuru di Kabu Verdi y nova jerason. Apoia Francisco Carvalho, apoia na futuru di nova jerason ki inda ka nase. Nton é pur isu ki N ta fla tudu imigranti, muitu serenu i muitu diterminadu, ku kalma, sen malkriason, sen insulta adiversáriu, sen poi ningen pa baxu, purki nos objetivu é apoia Francisco Carvalho. Sinplismenti. I PAICV é un mais-valia purki dja nu ten un líder ki sai di povu pa goberna un partidu ki dja lansa se kandidatura. Purki PAICV ta solidifika, PAICV ta dizenvolve é kuandu povu sta ku PAICV. É ka líderes di PAICV, presidente, vice-presidente, sekretáriu-jeral, kel konselhu. É ka kela nau, é povu. PAICV ten un grandi vantajen li se li. Kandidatura di Francisco é dimokratizason na stória di partidu di PAICV. Purki PAICV senpri binha José Ben Pedro Pires, José Maria Neves, Ben Janira, Ben Rui Semedo. Nuia sempre era vice-presidente há muito tempo. Nuia sempre era deputado há muito tempo. Francisco cá estava lá. Então, kuzê ki N kre fla nhos, muito importante. Muitíssimo importante. Li ka sta faladu di Ulisses. Li Ulisses, Ulisses é la más pa frente. 2026 é la más pa frenti. Nu dexa kel-li, nu dexa Ulisses pa la, pamodi li ka mestedu Ulisses. Li sta faladu da PAICV. Nton, kuzê ki N ta fla? Si PA, si militantis di PAICV, nhos ten amor a PAICV, si abo é PAICV di korpu i alma, bu kre odja un PAICV mudadu. Bu kre un PAICV solidifikadu. Bu kre un PAICV rumu a futuru, non un PAICV retrógra, non un PAICV antigu, non un PAICV kel ki sta. Purki PAICV, militantis di PAICV ten ki akridita ki anhos é más di ki kel ki anhos é. É li ki sta diferénsa. PAICVistas, militantis di PAICV, abo é ka sô militanti, abo é un tripulanti di un barku ki pode rabenta ondas, jelus, iceberg, tenpural, purki é un luta pa transforma Kabu Verdi. É ka un luta di un grupinhu, ó pamodi é Prizidenti da Repúblika, ó pamodi el é Prizidenti di PAICV atual, ó pamodi el el dura na PAICV, ó pamodi el ten 50 anu, dja el ten 30 anu, dja el ten 15 anu dentu di PAICV, e forma na PAICV, e kria na PAICV, e alimenta na PAICV, e kume na PAICV, e subsídiu na PAICV, e bisti di PAICV, e ba skóla ku PAICV. É ka kel-li. Li sta faladu na futuru. di un paicv diferenti di ki mpd, diferenti di ki ucid, diferenti di ki pp, un kabu un paicv au nível du mundu global atual di nos imigranti gosi li, nos é ka kel imigranti buru, besta, ignoranti, dizinteresadu, sen informason, sen un kanal di vós di povu pa sta li ta informa, sen konekson di diáspora i Kabu Verdi, purki é un PAICV du futuru. É li ki sta diferensa. Pur isu ki N ta fla tudu PAICVistas, nhos ki é militanti, Responsabilidadi des mumentu di paicv é ka di mpd ki perdi nau. Responsabilidadi di un paicv é diferenti di ki tudu partidu di Kabu Verdi. Nton, Francisco Carvalho sa ta sakrifika se vida pa paicv, pamodi é prizidenti di kapital, é governador di Kabu Verdi, purki kapital é kurason di Kabu Verdi. Francisco é un primeiro ministro di Kabu Verdi, pamodi el é presidenti di Kambra Munisipal, ki é kapital di Kabu Verdi. Francisco é un presidenti di Repúblika, porque el é presidenti di Kambra Munisipal. El é administrador y presidenti. Nton, Francisco Carvalho, N ta fla Francisco Carvalho kel-li, nunka ka bu limita bu kapasidadi ki Deus da-u. Kel don ki Deus inplimenta bo, kel simenti, kel tudu lideransa ke dau dentru di bo pa bu diresiona es partidu di PAICV. PAICV é di tudu kabuverdianu, pamodi PAICV nase di partidu PAIGC. N ta agradese Pedro Pires, N ta agradese Aristides Pereira, N ta agradese Abílio Duarte, N ta agradese Júlio, Júlio, Júlio Carvalho, N ta agradese tudu kes pesoas, kes konbatenti ki ba luta pa indipendênsia di Kabu Verdi, ki di dentu di PAICV sai PAI, PAIGC sai PAICV. PAICV é un partidu ki nase dentu di partidu di luta. Nton PAICV é ka kel nova jerason li ki sta ben para PAICV. PAICV é un partidu ku raís na txon. Bo ki é militanti di PAICV, kuzê ku sa spera des PAICV? Ô kuzê ki bu pode faze pa PAICV? É sô fla ki abo é PAICV ti bu móre? Ô é sô fla ki abo é raís finkadu na txon di PAICV? Nau! PAICV é más di ki kel ki bu mostradu ki PAICV é. Es novu dizafiu di PAICV é un PAICV mudernu, é un PAICV ki ta respira, é un PAICV dimokrátiku, é un PAICV ki militantis di PAICV ta tene puder. Nton, bu kre pa paicv kontuina na opuzison pa Kabu Verdi afunda? Kel-li é un responsabilidadi ki bu tene na mon. Algen militantis di paicv, anos, mi é ka militanti, talvês ami N pode ser militanti, muitu ténpu N ka sabe, ma N ka sabe N entra na kel jogu la. Si bu kre odja paicv Toma un novu rumu pa un Kabu Verdi di bu fidju, bu netu, bu bisnetu ten oportunidadi di un vida en termus familiar, en termus idukasional, akademiku, en termus di saúdi, en termus di oportunidadi di trabadju, en termus di dizenvolvimentu psiko, sosio, pulitika, ekunómika, kultural kabuverdiana é nes mumentu li. Es kandidatura di Francisco Carvalho é ka un kandidatura moda un karker kandidatura, purki é un guvernador di kapital ki sa ta abri mon pa el ba kandidata pa un partidu, kaba pa el ba konkore pa lejislativa na undi ki é guvernason di Kabu Verdi. Nu ten 3 puder strutural, nu ten puder administrativu izekutivu ki é di guvernu, nu ten puder lejislativu di, di, di lei, di lejla lei, di kria lei ki é parlamentu, ki é diputadus, i nu ten kel ki é tribunal ki é justisa ki é indipendenti. Mas abo ora ku ten un guvernu. ki bu ganha maioria kualifikada, xa-m poi paicv lus na kabesa pa nhos pode ben, pa nhos intende kuzê ki N sta papia ku nhos li. Ora ki paicv ku Francisco Carvalho ten maioria kualifikada, paicv ta tene más di 70 pur sentu di diputadu dentu di parlamentu ta disidi pa Kabu Verdi. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Pamodi é dôs puder ki un govérnu ta ten. El ten un govérnu, un puder adiministrativu, ezekutivu, di puder sentral i kaba el ten gosé diputadu déntu di parlamentu pa toma disizons. Pur izénplu, nu ten ki ten 11 avion, ten ki ten 11 avion. Nu ten ki ten ospital, ten ki ten ospital. Nu ten ki aumenta nos aeroportu internasional, nu ten ki aumenta nos aeroportu internasional. Nu ten ki aumenta skola, universidadi, nu ten ki aumenta. Nu ten ki reduzi taxas na alfândega pa imigranti, pa imigranti pode manda produtu pa ten indústria na Kabu Verdi, ô fábrika, ô enpreza. Ta reduzidu pamodi kes diputadu, kel mais di 70 pur sentu di diputadu dentu di parlamentu, e ta toma un disizon sen Disizon di di mpd ô di UCID. É pur isu ki é un responsabilidadi ki ami N ta, ami N sa ta odja futuru. Txeu algen sa ta briga, oh, é Nunes ki ta ser, é Rui Semedo ki ta ser, oh, é kel-li, oh, é Janira, oh, é Francisco. Nau! Ami N sa ta odja na disizon di Kabu Verdi. Disizon! Purki ka ten un kandidatu na Kabu Verdi pa ganha maioria absoluta ki é ka Francisco Carvalho. Gentis, Si N sta sertu nhos, nhos da dedu pa altura. Li é ka pamodi bu krer. Bu pode gosta di Rui Semedo, bu pode gosta di Janira, bu pode gosta di di Nuias, bu pode gosta di u ki for. Li é ka di gostu, li é faktus real. Pa nu ten mais di 70 pur sentu di diputadu dentu di parlamentu é so ku Francisco Carvalho. Gentis. N sa fala ku nhos asuntu muitu karagadu. PAICV, N sta li ta poi lánpida na nhos kurason, purki es responsabilidadi li é di nos tudu. Pode ser ki anos, maioria kabuverdianu, ki é propi, ta apoia Francisco, ma nu ten un apoiu indiretu, purki nu ka ta vota, ma nu ten apoiu diretu na nhos menti. Pur isu ki es movimentu di Francisco Carvalho pa kandidatura a prizidensia di paicv, na nos slogan ki nu tene na Voz di Povo, Ami é Francisco i abo? Paicv senpri e pensa poku, purki paicv ta sa ta pensa moda mpd. Ku kes omesmus pulítikus, omesmu algen ki nase na paicv, algen ki krese dentu di partidu, algen ki ser ki ki faze várius karera. Paicv ka meste algen di karera dentru di paicv. Paicv meste algen ku odju di águia, algen ku un vizon du futuru. Paicv ka, bu ka meste un prizidenti di un partidu. É ka kel ki ten más anu dentu di partidu ki ke ta ser prizidenti di un partidu. É li ki sta diferensa. Pa mi, N kre poi lánpida na, na militantis di paicv. Militantis di paicv, xa-m fala ku nhos un kuza mutu inpurtanti. N sa fala ku nhos kuza mutu inpurtanti. Es mumentu li, anhos é algen más inpurtanti ki ten. Ô nhos ta funda barku, ô nu ta bai pa glória. Ô nhos ta funda barku, ô nu ta txiga distinu. Purki si nhos afunda barku, jamais nhos ka ta sobrevive. I e ten un konsekuensia. Toma disizon é ka nada nau, konsekuensia di disizon e ten un refleksu du futuru. Purki fla bu ta ba vota na Rui Semedo ou na Nunes ou na kel otu, é ka keli nau. Bo vota, bu pode vota na ken bu kre, ago konsekuensia. Nhos sa imajina kuzê ki kontise ku Janira na legislativa ku Ulisses Correia Silva? Nhos sa ta, nhos sa ta lenbraba? Nhos sabe kuzê ki kontiseba? Tudu algen sa speraba pa Janira ta ganhaba. Dentu di PAICV, staba algen dentu di PAICV ki ka da Janira kel apoiu. I Janira ka tinha apoiu di povu total sima Francisco tene. Francisco tomando presidente di presidência di PICV, alguém di PICV ka tem nada a fazer com Francisco, mas tudo povo quer Francisco. Kel é bo ki é militanti. Povu krê Francisco. 99,9999999999999999999 di imigranti, tudu é Francisco. Pamodi votu ta konta gosi li, pamodi imigranti ta vota. Nton PAICVista. PAICV toma tudu kes kanbras munisipais na Kabu Verdi, ke son 15 kanbras. Nhos odja un diferensa. Kel 25 mil votu di Praia ki vota na Francisco ka ten dia di es ba vota na otu algen. É ka Nuias ki sa ben di Fogu, é ka Rui Simedo ki ten monti anu la. Ningen ka sa ta ba vota na un mesmu o kel ki e ka konxe. Nos, si nu kre mudansa, é gosi li. É un responsabilidadi di nos tudu. Nu kre pa Janira Offer Lamada, kel vizon ki Janira Offer Lamada tinha, ki Janira foi un algen ki odja primeru di ki nos tudu, e poi Francisco na lugar di prizidenti di paicv dibaxu di se prizidênsia pa kandidatura. Própi kes grandi sinhoris di paicv fla ki Francisco é kua kualifikadu, ka ten kondisons di ser pa el ganhaba Oscar. Tudu nos nu ta lenbra. Ningen ka liga Francisco. Di un dia pa kel otu, fazedu ileison, Francisco ganha. Ningen ka konxeba Francisco. 4 anu en plenu Covid 19, en plenu guerra di Rússia, en plenu krizi internasional, en plenu di 4 anu di tormentu ki Ulisses da Francisco Carvalho, konjela konta, konjela projetus, tudu aprovadu, dinherus di fundu di turismu, tudu konjeladu, merkadu di koku, tudu dívidas, destruison totalmenti di Kanbra Munisipal. Francisco ben ganha ku 11, mais di 11 mil votus di diferensa a Ulisses Correia, a mpd, a korpu di lixu. Agora, bo ki é militanti di paicv, bu ta ba apoia un kandidatu ki ta votadu pa 8 mil algen na Fogu? Kel é un pergunta ki N ta faze-u. Mi N ka sa fla-u di nuias ka ten kapasidadi, ka kel-li nau, N sa ta fla-u di pozisionamentu. Ami N ka kontra nuias, N sa ta fala di pozisionamentu, pabia mi N sa ta pensa na nha fidju, na futuru di Kabu Verdi. Ami N ka sa ta ben pensa pamodi kel-li é nha amigu, kel-li ki, nau, é ka kel-li nau. Ami N sa ta pensa na o faktus real. Pulítiku más amadu pa povu atual é Francisco Cabral. Francisco é o novu Cabral, purke sta na kurason di kabuverdianu. Bu sa ta ben vota na un Rui Semedo ki ningen ka sa ta ben da Rui Semedo kel votu ki paicv meste. Kela sta klaru, lista dura más moku, mpd ta dura más. É un dizastri na paicv. Francisco Carvalho ka nhos ki é militanti nhos ka apoia Francisco Carvalho N ta fla nhos klaru é un disgrasia na paicv por isso ki N ta fla Janir Hoffer Lamada teve es vizon ki nun di nos nu ka tinha ki é traze Francisco e Francisco prova na 4 anu di disgrasia di Cabo Verde kel 4 anu di disgrasia sen avion Sen barku, sen saúdi, sen nada. Un país na mizéria. Francisco sen apoiu, Covid 19, géra di Rúsia, Ulisses riba del, é lebadu tribunal, un bes, dos bes, tres bes, kuatu bes, sinku bes. Francisco konjeladu konta, Francisco ka ten dinheru, Francisco na bika, é futi futi, futi futi, futi futi, futi futi, Francisco kanba, sai, djobe kondisons pa praia. Dentu di krizi internasional. i e ganha ku 11 mil i tal di diferensa di kandidatu ki era ministru di dos pasta. Francisco konkore ku guvernu di Kabu Verdi. Staba prizidenti di asenbleia na kanpanha, tudu kes menbrus di guvernu, primeru ministru i primeru ministru, tudu sai na rua. Prizidenti di Nozi, Tudu kes diretores di enpreza, di administrativu, di obras públikas, di funsons di instituison di Stadu, tudu li spôs tudu na rua pa rabenta, pa rabenta ku Francisco Carvalho. Francisco ganha 11 mil votu. di diferensa ki nunka ganhadu. I un koiza ki Francisco faze, Francisco reduzi úniku kanbra munisipal na autarkia ki abstenson reduzi. Kes otu tudu omenta abstenson. Francisco é úniku. Francisco ka ba pega algen na mon pa mara pa traze. I kanpanha di Praia, mpd gasta mais di 500 mil kontu so na paga povu. É arroz, é midju, é dinheru, é verguinha, é saku simentu, é tudu koiza. Mpd invisti milharis pa toma Kanbra Munisipal di Praia. Francisco da-s un xintada di 11 mil, 11 mil, mais di 11 mil votu di diferensa. Na Fogu, na Son Filipi votadu 8 mil i tal. Sô diferensa di paicv pa mpd, di vitória di Francisco. Francisco é úniku prizidenti di Kâmara ki ganha ku ku un diferensa di 11 mil na kapital di Kabu Verdi. Agora N kre fala ku nhos tudu ki sta li si mi, militantis di paicv, kel apanhar li ki N mostra nhos. Anhos é dodu da Francisco Costa? N sta na live, N sta na live, N sta na live, N sta na live. Nhos obi li. Nhos obi, anhos é dodu, anhos é dodu da Francisco Costa. N kre papia ku, ku militantis di PAICV li sin. Nhos para li, gentis. Bo ki é militanti di paicv. Ami ki é ka militanti di paicv inda ka ka sabe, ma ami é ka militanti di paicv. Tanbe kes tudu mundu ki sta li. Tudu algen ki ta apoia Francisco li na live da un dedu pa altura. Pamodi kel é so un inisiu pa nhos odja li na live li kantu algen ki sta ku Francisco. Tudu algen ki ta apoia Francisco Carvalho pa da un dedu pa altura. Tudu algen ki sta li, gentis. Tudu algen ki sta li ki ta apoia Francisco Carvalho pa da un dedu pa altura pa mostra ki abo bu ta apoia Francisco Carvalho. Nu pol azul si abo bu ten amor a Francisco Carvalho. Ami é Francisco i abo? N kre odja nhos tudu li. So pa gentis di militantis di PICV pa intende pamo nos imigranti nos gosi nu ta vota. Nu ta vota na legislativa. Nu ta vota na legislativa. Purki no nu ka sa ta ben bota votu. Ano nu sa ta ben vota na kenha ki ta da-nu konfiansa, na kenha ki ta rezolve-nu nos prubléma. Ano nu ka sa ta ben vota na partidu di PICV nau. Ano nu sa ta ben vota na líder pa transforma Kabu Verdi. Tudu algen ki ta apoia Francisco pa da dedu pa altura ti fin di live pa es pode intende pamodi. I un koiza ki nu sa ta ben faze, Antis di N papia kela, N kre pa Janir Ofer Amada pa bu diklara ki di faktu abo é apoianti di Francisco Carvalho. Purki Francisco Carvalho é bo ki traze-l. Bu ka ta larga-l na mar i nen bu ka ta dexa nada di mundu pa distrui kel vizon ki bu ten. Nu sta li Janir Ofer Amada, xintadu djuntu ku bo. Nos nu tene povu. Tudu nhos, nhos kontinua ta da dedu pa altura. Nhos da dedu pa altura. Tudu algen da dedu pa altura. Nhos kontinua ta da dedu pa altura. Nhos da dedu pa altura. Nhos kontinua ta da dedu pa altura. Pamodi kel-li é spiritu ki sa ta pâpia. Di kada un dedu ku da pa altura, é bu spiritu ki bu sa ta poi en ason, ki é pa kes algen ki sta konfuzu, kes algen ki sa ta pensa, sa ta mexedu ku ses menti, pa es odja pa es fla, Di faktu, povu sta ku Fransisku. Nton, nhos kontuina. Kuzê ki N krê fla kada un di nhos li, Janir Ofer Amado é un líder ki skodje un otu líder. Kel-li ki ta fladu líder. Francisco Janir é un líder ki odja futuru di Kabu Verdi, ainda ki el ka tinha tanta konsiénsia pamodi el ta perdeba. Pamodi Janir, ami N ta kriditaba ki el ganhaba ileison. Mas tudu kel koiza ki kontise entri PAICV, Janira perde. Ma Francisco fika. Francisco é úniku PAICV ki guenta PAICV nes últimus anus li, ki subi PAICV. Francisco ser adianti. Enerjia di Francisco Carvalho, ideolojia di Francisco Carvalho, influensia Son, e Son Domingos, presidenti di Son Domingos. Elias, ô ke txoma, prizidenti di Son Dumingus, prizidenti di Ornas, prizidenti di. di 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 Santa Catarina, prizidenti di Tarrafal, prizidenti di Santa Cruz, kes 5 di, di, di Cidade Velha, kes 5 prizidenti ki sta li, si nhos djunta djuntu ku Francisco Carvalho, ki povu kre, akredita ki nhos konselhu ku Francisco Carvalho, primeiro ministro di Cabo Verde, nhos ta ten melhor kondisons di nhos trabadja na nhos munisípiu. Porque Francisco ta ganha kualifikada. E ten, por isso ki N ta fla tudu presidenti di Kambra na Praia e tanbe tudu kes presidenti di mai, nhu not, nhu not, nhu not, obi ben kuzê ki N sta fla li, nhu not. Nhu not, ka bu dizaponta-nu. Reprezentanti di PICV ka nhos dizapontanu na mai. Nu ten ki poi Francisco Carvalho presidenti di PAICV pa ganha kualifikadu. Porque povu di Djermai, militantis di PAICV di Djermai, kel-li N sa manda pa tudu algen konpa, nhos konpartilha pa txiga na pájina di algen di mai. Porque ku Francisco Carvalho, turismu ta ten na mai. Aeroportu internasional pode ser fetu na mai. Kel portu di porkaria ki korpu di lixu faze ki ta nkadja, kel-la ka ta kontise más. Kel-la ten ki ba trabadjadu. I tanbe oportunidadi di indústria, fábrikas ta entra na mai. Prizidenti di Kanbra di Mai, nhu nota, nhu nota, Rali Brito, nhu nota, u ki N fla-u, ami é bu família, ami é bu irmon. Más grandi ki bo, bu kria na nha mon, na kaza di tia Dola, dentru di nha família, nos é un família. N sa pidi-u kel-li, da Francisco 100 pur sentu di votu di tudu bus órgons di PAICV dentru di mai, un kanpanha enxenti pa Francisco, purki mai ta muda ku Francisco. Mai ka ta muda ku ningen mas. Nu ta torna bai na kel na Son Niklau. No, na Santu Anton. É na Santu Anton. Nton, kuzê ki N krê fla? Kel mudjer ki ganha, ka? É na Santu, é Santu Anton ou Son Niklau? Acho ki é Son Niklau, ka? Kel mudjer ki ganha é na Santu Anton ou Son Niklau? Nhos fla-m, pamodi nu ganha tanbê na Son Niklau, acho eu. Kuzê ki bu sa ta spera? Si bu krê odja bu ilha ta dizenvolve, É só ku Francisco Carvalho maioria kualifikada ku 70 mais di 70 por sentu di diputadu dentu di parlamentu pa konki ten orsamentu melhor pa kambras munisipais pa mpd pa nunka mas ka mexi ku povu di Kabu Verdi i ta bai na kel di Santa Catarina do Fogo. Presidente di Santa Catarina do Fogo. É di Santo Antão, Zezé Santos, yeah. Obrigado, Zezé Santos, é di Santo Antão. Presidente di Santa Catarina di Fogo. Abo é novo. Di Paul di Fogo, di Paul é di San, e Santo Antão. Obrigado, gente. Bo é novo. Bu tem txeu di uda. pa bu kumunidadi, má é sô ku Francisco Carvalho ki bu ta ten maioria absoluta, maioria kualifikadu dentu di parlamentu ki bu ta ten apoiu. Nuias, xa-m bai na Musteru kantu txiga na Nuias. E prizidenti di Musteru, bu krê odja Musteru na torna na un atrason turístiku nasional i internasional pa ten un portu di peska, pa ten kondisons di investimentus porque Fogo é ilha xeiu di imigranti ma Fogo sta na miséria pamodi Ulisses Correia Silva. Na José Maria Neves ku PAICV na puder Musteru ka muda. Musteru fika kel mé. Nhos sabe kel-li ka? Musteru fika kel mé. Musteru ka muda. Ku José Maria Neves na puder, nu ka odja aeroportu, nu ka odja portu, nu ka odja fábrika, nu ka odja indústria, nu ka odja nada. Nton, es momentu li, Francisco é o para todos. Nton, bu ten ki apoia kandidatura di Francisco dentru di PAICV, ka 100 pur sentu nau, más di 3 mil bes, pamodi e ta ba benefisia bu munisípiu. Agora xa-m bai pa São Filipe na Nuias. Nuias, Nuias Silva, abo. Bu kria dentru di PAICV. Abo é un mininu kriadu dentru di PAICV. Bu ten bastanti konhisimentu di PAICV. I dja bu ser diputadus na asenbleia. Nunka bu ser ministru, ma dja bu ser visi-prizidenti di PAICV a muitu tenpu. A muitus anus bu ser prizidenti. Dja bu ser prizidenti di kuza di juventudi, dja bu ser prizidenti di kel-li, tudu. Ma PAICV nunka muda Son Filipi. Bu sabe kel-li? Pamodi Son Filipi ka ten nen un aeroportu en kondisons. El ka ten nen un portu en kondisons. É prubléma ki Son Filipi ten frenti, dizenpregu dimas. Ku Zé Maria Neves, ku Veiga, ku Zé Maria Neves y tanben ku Ulisses Correia Silva ki ka kre ben ku el mata, ben mata. Bu sa faze grandi trabadju na Fogo. Muitu bon, Luís. Ma Fogo, Son Filipi ten 8 mil votu. 8005 sta un votu. Votanti di São Filipe é 8 mil e tal. São Filipe é mais pikinoti ki Txadinha. Txadinha é mais populozu di ki São Filipe. Nton, para li Nuia Silva, kandidata muitu bon, mas dizimola ki N ta pidi kada un di nhos di PAICV. Bo kazu di bo Nuias, purki ka bu ba briga ku Francisco, pamodi nunka ka ta garafa ka ta briga ku pedra. Ka bu abriga ku Francisco nau. Bu pode bai kandidatura normal, sima bu kre bai. Ka bu ben traze kalunia, ka bu ben traze gera, ka bu ben traze konflitu, pamodi ta ben resta pa bo. Kel-li é un konselhu di un algen ki ten vizon grandi. É ka Zé Maria Neves ki ta disidi sobri PAICV, é ka Rui Semedo ki ta disidi sobri PAICV, É ka Francisco ki ta disidi sobri PAICV, é ka Janira ki ta disidi sobri PAICV, é ka Sanches ki ta disidi sobri PAICV, é ka ninhun di nhos ki ta disidi sobri PAICV. Ki ta disidi sobri PAICV é militantis di PAICV y futuru pa vota na legislativu é povu ki ta vota, é ka nhos. Nton, pur isu ki N ta fla-u, minhas, muitu atenson. Nunes, N ta torna ripitiu muitu atenson. Son Filipi é mutu pikinoti pa Praia, pa kapital. So kapital ten mais di 200 mil populason. Bu sa ta ntende, Nunes? Bu ten bu lugar, bu ten di tudu. Pamodi bu merese ser un ministru. Ministru di turismu, ou ministru di finansa, ou ministru di u ki for. Ma pa primeru ministru di Kabu Verdi, nu prisiza di un omen ki goberna Praia kapital. Purki Ulisses Correia Silva fla ki goberna Praia é mas difisil di ku ser ministru. Goberna Praia Bu sta preparadu pa goberna Kabu Verdi? Goberna Praia é ka pa tudu, goberna Praia é ka pa tudu algen. I Ulisses fla-l, kantu e perde, e ntende mo ki Francisco ten más puder di ki Ulisses. Francisco ten más puder ki Zé Maria Neves. Francisco ten más puder ki Ulisses. Francisco ten más puder di ki di ki tudu presidenti di Kâmara di E, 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 é presidenti más faladu na mundu di kabuverdianu. Tudu kriansa konxe Francisco. Algen di Fogu, moku konxe Francisco. Algen di Santu Anton, a Brava, moku konxe Francisco. Pur kauza, el é un líder ki sai di povu. É povu ki skodje Francisco. É ka se munisípiu, nau. É ka Praia ki skodje Francisco, nau. É imigranti, é mai, é Fogu. Ti algen ki ka ta vota na Praia skodje Francisco. Nton, pur isu ki militantis di PAICV dja N da un volta total, ka? Na Bovista tanben, prizidenti di Kanbra di Bovista, di PAICV. Abo, dja bu odja situason di Bovista é modi? Dja bu odja un turismu ki é un turismu ki ka sta traze txeu produtividadi. Bo vista é más di ki kel ki bo vista é. Guvernu di Kabu Verdi, Ulisses Correia Silva, senpri mata bo vista. I Ulisses i José Maria Neves faze aeroportu internasional, ainda ki é na txon di nha di nha di nhas família i tanbe di otus família, má e faze aeroportu internasional na undi ki tevi un inpaktu grandi na dizenvolvimentu di Bovista, di turismu. Má é un turismu ki ami N ka ta konkorda ki é un turismu di disgrasia. Mas kuzê ki N krê fla nhos li? Kuzê ki N krê fla kada un di nhos li sin di Bovista? Es mumentu li é un mumentu di nhos tudu militantis di paicv na Bovista 100 pur sentu pa da Francisco votu, na Mai 100 pur sentu pa da Francisco votu, na Paul 100 pur sentu kel mudjer ton bunita, mon forti prizidenti bunita, Kabu Verdi ten mudjer bunita, mudjer abo é intilijenti, N sabe ki abo é ka bura, abo é ka besta, ki abo bu ka ta manipuladu, ki bu ta faze kon ki kes militantis di Paul di di Santu Antão pa ten 100 pur sentu di Francisco y tanbe na Fogo, Musteru, Santa Catarina pa nhos tene 100 pur sentu Francisco. 100 pur sentu é ka tudu, pamodi nhos di Fogo as ves nhos ta kre apoia algen di Fogo, ma nhos é poku. Pur isu ki N ta fla-u, si bu kre dizenvolvimentu di Fogo, ko pensa pamodi Nuias é di Fogo bu ten ki apoia Nuias, nau. Libertamenti é ka algen di bu ilha ki sta dizenvolve bu ilha pa pô-l prizenti, nau. É ka kel-li nau. É ka kel-li ki sta en kiston. É ka pamodi abo é di Fogo bu ten ki apoia Nuias. É ka sin ki ta funsiona. Nton, pur isu ki N kre fla nhos un koza li na Fogo. Na Fogo, pa ten uns 70 pur sentu, ta dadu Nuias uns votu si e ba konkore sin. Pamodi Francisco é possível di ganha nunha dentu di fogo, nhos se pamodi? Pamodi Francisco sta na kurason di povo. Francisco ka meste, Francisco é di fogo tanbe, di Santa Catarina. Francisco nase na Santa Catarina, é di fogo. E nu ben na Ilha di Sal, tudu kes militanti di PAICV na Ilha di Sal, nhos ka ten ki ba dividi nhos votu ku ninhun kandidatu di Rui Semedo y di Nuias. Kel é mi ki sa ta pidi nhos ku un vizon anplu. Tudu 100 pur sentu na Francisco. Pur isu ki kel reprizentanti di paicv ô kel prizidenti di paicv na na sal, bu ten ki sta 100 pur sentu ku Francisco pa bu pode ser ministru. Pamodi Kanbra di Sal dja sa tomadu na undi ki mpd dja kontinua ta ganha ku Francisco Carvalho maioria kualifikada xa-m poi prizidenti di sal lanpida na kabesa prizidenti di paicv na sal lanpida na kabesa ten un luta na sal N tivi na sal ta faze uns piskiza N tivi kuazi 2 mes na sal ta trabadja dentu di kanbra ku na área di ku vereador di kultura. N ba da un un formason y uns prugrama sobri artezanatu di Kabu Verdi. Dentru di Sal, a muitus anus, ten un ten un un pruposta ki é pa Santa Maria ser un munisípiu. Purki Santa Maria ki é maior rekursu di reseita pa Ilha do Sal. Purki Santa Maria ta da más reseita, el ki ta sustenta Spargu. Purki Santa Maria é sô otel, el ten un populason, un populason ki ta vive di turismu. El ten un populason ki ta uza dinheru, euro y dóla. É un populason ki ta vive, el é ki ten tudu konsentrason di, di, di kel Mais di 80 pur sentu di kel riseita ki ta entra na sal é na Santa Maria. Nton, ten un pruposta ki PAICV fazeba ku Ulisses Correia na puder ki pa sal tinha, pa Santa Maria transforma, nhos obi, pa Santa Maria transforma pa munisípiu. Nton, nunka mpd kre pa Santa Maria transforma pa munisípiu, purke Spargu ta perdeba puder, purke dja bu ta tinha dos kanbra, bu tinha dos jerensia y dos dinheru ta entra diferenti. Nton, komu mpd dja dumina, nton e ka ta kre pa dividi, purke Santa Santa Maria Pesoas na Santa Maria ten menti más abértu di ki algen na Spargu, purkauza el sta sô na meiu di turismu. Nton, el ten un liberdadi, el é un liberianismu. Na Santa Maria, bu ta pensa bu sta na Europa. Santa Maria é mos, é moda, bu ta Santa Maria, bu ta pensa bu sta na otu mundu, bu ka sta na Kabu Verdi. Nton, i prizidenti di PAICV, úniku manera di Santa Maria torna na munisípiu, na munisípiu, pa transforma na munisípiu, pa el ten se própi adiministrason, i, i, autártica, ou do conselho, ou local, é ku es Francisco Carvalho como Primeiro Ministro di Cabo Verde pa el ganha maioria kualifikada pa el ten más di 70 por sentu di diputadu na Asenbleia. Nton, Presidenti di paicv na Sal, tudu sta na bu mon. Bu kre transformason di Sal? Bu kre kebra kel siklu di mpd dentu di Sal? É ku Francisco Carvalho. E agora go, nu en papia go na ilha di Santiago. Francisco Carvalho ten un vizon ki praia ten ki ser internacionalizadu. Ma bo ka pode internacionaliza praia si bu ka internacionaliza ilha di Santiago. Porque praia é kapital. Tudu pasajeru kabuverdianu, tudu E rekursus ki ta entra Kabu Verdi, ki é arroz, tudu produtu é praia ki ta bai, ta retu praia. Pode bai uns parti pa São Vicente, mas é praia ki é sentral, é el ki é kapital. Nton, ten komu di dizenvolve Sidadi Velha, São Domingos, Órgãos, Piku i Santa Katarina, Tarrafal, Kalheta São Miguel i tanbe Santa Krus na un ilha di un turismu nasional. É ka internasional nau, internasional ta kontise. Ma nos turista kabuverdianu, purki nos kabuverdianu óras ki nu txiga praia, nu ta txiga praia nu ka ten kau di bai. Nu sta dentu di un ilha ki é un ilha más grandi, más populozu di Kabu Verdi, xeiu di putensialidadi turístiku, montanha i rural, agrikultura, ten peska. Santiagu ten tudu nel, dentu del, ki é pa ser sploradu. Nton nu ka ten un turismu la. É ka sô turismu, é investimentu na mundu rural. É sô ku Francisco Carvalho. Nton pur isu ki tudu militantis di Sidadi Velha vota 100 pur sentu na Francisco. Carvalho na es ileison interna. Na Praia, 100 por sentu na Francisco. Abo i ka dodu ba vota pa un algen ki sa ben la di otru ilha. É ka di diskriminason di un ilha ki é Son Filipe ki ten 8 mil votanti. Abo i ka dodu na Praia pa vota pa Nuia. Gentis, gentis, N ka sta li ta. É ka Nuias nau, é di dizenpenhu. di munisípiu, purki munisípiu di Son Filipi, ki Nuias sa ta pensa ben konkore, muitu ben, e ta ben konkore, e ten tudu liberdadi, ma mi sa faze kanpanha ki ami dja N odja futuru, ami dja N odja kuze ki sa ben kontise. Nton N sta li ta poi lanpida pa nhos pode ben odja kuze ki ta kontise. Nuias sa ben di un ileison di 8 mil i tal votanti. Francisco sa ta ben di un ileison ki algen ki vota na Francisco é 25 mil. N ka sa ta fla-u di Abraão Vicente di Independente, pamodi é más di ka se kantu, é kuazi 40 i tal mil algen ki vota na Praia. Ok? I reduzidu, i reduzidu abstenson na Praia por kauza di Francisco, pamodi tudu praiense sa preokupadu ku vamos tomar Praia kusta ki kustar. Nton, kuzê ki ta kontise? N ka sa ta fla nuias ka ten kapasidadi. É li ki N sa fala ku nhos. Li ka sta jogu di kapasidadi. Li sta jogu di pupularismu, di pupularidadi ki ta poi partidu na puder é povu, é ka militanti. Ki ta poi partidu na puder é povu, é ka militanti. Militanti é poku. PSV ka ten más di ki 20 mil di militanti. Nton, votu di Kabu Verdi é kantu? So diáspora anos é más di 50 mil algen pa vota. Ki sta rizistadu, ki sta fla ki sta rizistadu. N ka sta ta odja algen di Holanda ta vota na Nunes. N ka sta ta odja algen di Holanda ta vota na Rui Simedo. N ka sta ta odja algen na, na Spanha pa kuza. Pamodi Francisco dja txiga na tudu i na tudu país ki imigrason sta na tudu diáspora. Nton, pur isu ki N krê fla nhos, gentis, li nu ka sta lansa géra. Gentis, kabuverdianu ka ta ntende un kuza. Kel-li é nha opinion. Si abo bu ten opinion diferenti, bu ta faze live pa bu apoia Nuias, ô pa bu apoia Rui Semedo, ô pa bu apoia kel otu. Mas ami, N sa ta pensa na nos fidju, na bu fidju, na fidjus di imigranti, na puder di imigranti pa ba invisti na Kabu Verdi i tanbe na kes kanbras munisipais ki foi senpri sufokadu pa mpd, senpri disgrasiadu pa es guvernu ki ka ten nada. Nton Francisco é uniku omi ki ta da maioria kualifikada. Mas, komu. Kel-li é vizon di Alex ki sta li na Voz di Povu ta papia ku nha povu. Nu sa ta faze un konviti pa Francisco Carvalho ben pa Voz di Povu pa ben fala sobri se kandidatura purki kantu el lansa kandidatura pa autarkia, Francisco foi risibidu li na Voz di Povu ki nunka e pensaba mo ki povu ta ama-l. Mo ki povu krel. I kantu Francisco ganha torna ben pa live. Djents, ami nunka oia live di kela. Ka ten un algen ki skrebe kontra Francisco. Nton nes mar li, nes kanal li, nes voz di povu li, é 100% Francisco. Ami é Francisco i abo? Nton si abo bu ta apoia Francisco, Francisco ten ki ben pa live pa ben papianu. di se kandidatura pa paicv. Anos nu ka kontra Nuias, nos nu ka kontra Rui Semedo, anos é favor a Francisco. Simplesmente, anos é apoiante di Francisco. Pa Nuias ka leva mal, pa Rui Semedo ka leva mal, porque ami N ka sta ben fla-u Nuias inkonpitenti, Rui Semedo inkonpitenti, es ka ten kapasidadi, é ka kel-li. É ka kel-li ki sta en kiston. Ki sta en kiston é paicv. Ki se kiston é povu di Kabu Verdi, ki se kiston é votu, purki si nau, si ka obidu ku vós di povu, paicv ta torna toma mesma xintada ku mpd sima es faze Janira. Agora, ku Francisco é maioria kualifikada. Kel-li ki é un dizafiu. Abo bu kre luta pa maioria kualifikada Ô bu kre ba dizafia si bu ganha ô bu ka ganha? Kel-li pa militantis di PAICV. Bo ki é militantis di PAICV, bu kre ba vota pa maioria kualifikada, ku eu sabe ma bo ta ganha absolutu. Pô, Francisco ta ganha absolutu. Ami N sabe ki Francisco ta ganha absolutu. Francisco é úniku ómi ki ta ganha absolutu sen, mi N ka sa pensa na absolutu. N sa ta pensa na kualifikadu. Kualifikadu é más di 70 pur sentu. Ah, nton, ami N sa pensa ki Francisco ta ganha kualifikada pa kon ki tudu kamaras munisipais respira, pa kon ki tudu imigranti respira, pa lei ser implementadu, pa imigranti ba vota. Nhos sabe kuse ki Francisco foi imigranti? Francisco, pur isu ki N kre Francisco nes live li. Francisco fla ki e ta luta pa lei na parlamentu muda na undi ki imigranti ta pode vota na se konselhu. Kel é só un ómi di vizon di Cabral ki ta faze kel-la. Purke ka ten ningen ki ta vota na se konselhu midjór di ki imigranti. Nhos sabe pamodi? Pamodi imigranti ka ta kunpradu. Imigranti tene sonhu di ba invisti na se konselhu. Ki ta dizenvolve Kabu Verdi é ka xinês, é ka italianu, é ka purtugês, nau. Es ta da ses kontributu, má ki ta dizenvolve Kabu Verdi é fidjus di Kabu Verdi. Produson internu, PIB, Produtu Brutu Internu. Pa ten kel-la é prisizu ki kabuverdianu ki tene kondisons é imigranti. Nton Francisco fla ki e ta difende ki imigranti ta ba vota na autarkia. Bo ki é di mai, bu ta vota na mai. Bu ta vota na bu prizidenti, bu prizidenti ta, bu ta, ta lebadu proposta di imigrantis, di asosiason di imigrantis di mai, tudu ilha ta kria se asosiason purki dja bu ta pode vota na bu konselhu. Kuzê ki ta faze? Na kel asosiason ta diskutidu investimentu di ilha. Francisco é um homem que oia futuro. Por isso que esse trabalho li, gente, Francisco Carvalho, nu tem que nós tudo pa nem xinta pa nu pode desenhar, porque kel-li ta fika na história de Cabo Verde. Nunka num partido tem eleição interna sima sa ta ben kontese ku PAICV. Porque kel eleição interna di PAICV é más di ki eleição autártica ki kontise, purki é frekuénsia, é sekuénsia, é un kontinuidadi. Dja bu poi midju na txon, midju dja nase, ma midju ten ki flora. Si bu ka trata midju, si bu ka monda, padja ta mata midju. Nton, gósi nu ta ben faze ramonda, pa nu pode ben tra bonéka, ki é kel kabélu di midju, pa midju pode dizenvolve pa da midju. Nton, Francisku gósi li é otu prusésu. É ka pamodi ki N kre fla tudu imigranti, é ka pamodi abo é ka militanti di paicv ki bu ka pode partisipa na es kanpanha. Francisco anunsia oji dia di kandidatura, oji dia 2 e anunsia ki el sa ta kandidata pa prizidenti di paicv. Virada di anu, mudansa. Nhos sta papia na mudansa? Mudansa dja kumesa ten. N fla nhos ki 2025 é anu di revelason. Kabuverdianus i kabuverdianas, militantis di PAICV, tudu ki nu pode faze sta na nos mon. Ser livri, bu faze bu skolha, bu autokonsiensia, bu autoanálise. pa bu odja kual é binéfiku pa bu fidju, pa bu netu y pa nova jerason y kual é binéfiku pa dizenvolvimentu tanben di Kabu Verdi jeral y tanben pa kon ki imigrantis regresa pa se tera natal purki é so ku imigrason ki país ta dizenvolve. É ka ben stranjeru ben vive na stranjeru nau, é di ba invisti na Kabu Verdi. Dja nu ten, nu ta poi go na Kabu Verdi purki Guvernu di Carlos Veiga nunka da imigranti oportunidadi di invisti na Kabu Verdi. Guvernu di Zé Maria Neves nunka Guvernu di Carlos Veiga nunka da imigranti oportunidadi di ba invisti na Kabu Verdi, ki era mpd. Guvernu di José Maria Neves, 15 anu, PAICV, nunka imigranti ten un fábrika. Ka ten fábrika. Imigranti ka ten fábrika. Imigranti ka ten fábrika na, na Zé Maria Neves, 15 anu. Ka ten fábrika ku PAICV. N sa fala pa nhos di PAICV. Ka ten fábrika. Kabu Verdi ka produzi más. Ka ten fábrika. Pa N torna ripiti nhos, nton só pa nhos tene noson. Ku Zé Maria Neves, PAICV. Ku Ulisses Correia Silva, kel-li é disgrasia. Kel-li é infernu ki Kabu Verdi sa ta pasa, ki nen nu ka tene noson. Nton, Francisco Carvalho é kel algen ki sa ta ba leba soluson pa famílias di Kabu Verdi, pa tudu emigranti. Pur isu ki N ta fla nhos, nhos konpartilha es live, purki nu tene un kaminhu longu pa nu anda. Es kanpanha pa ileison interna dentru di paicv dja kumesa a partir di oji na Voz di Povu. N ta ben faze uns kartás, N ta ben faze vídius tanbe, xamada ki bu ta pode txoma na tilifoni, bu ta pode txoma tanbe video call, bu ta pode partisipa, pode da bu opinion pamodi ki é boi Francisco. Pa kual é razon ki bu kre mudansa? Nu ta ben faze es es kanpanha li, un kanpanha dimokrátiku i kel-li ta bai pa kes apoianti di kel otus kandidatu. Nu ka sta ben briga, nu ka sta ben poi paicv na géra, nau. Nu kre un paicv maduru. Nu kre un paicv unidu. Ainda ki ten kandidatus diferenti, ma óra ki fazedu ileison, tudu ta torna uni. Purki povu, maioria ki se ganha. Kenha ki vota na Francisco? Se é Francisco ki ganha, Francisco ganha. Se é Nuias ki ganha, é Nuias ki ganha. Se é Rui Semedo ki ganha, é Rui Semedo ki ganha. Nos tudu nu ten ki aseta kel ki ganha. Nu ka sa ta ben faze es kanpanha li na vós di povu pa nen distrui paicv. Purki nu sa ta ben fika atentu na kes algen di dentu di paicv ki ta ben kria prubléma mesmu pa paicv. Nu sta xintadu li ta odja un kalker, N ta torna ripiti, un kalker kandidatu ki abri boka, ki insulta kel otu kandidatu, abo é ka priparadu pa ser prizidenti di PAICV. Nu ka kre géra di korpu rixu i Ulisses Correia Silva dentu di PAICV. Nu ka kre kel-li na ileison. Pa nu sa pensa na futuru di Kabu Verdi. PICV ka ten ki ben briga, PICV ka ten ki ben ataki. Si José Maria Neves kre partisipa, kre partisipa nes ileison pa el da se opinion, pa el skodje se kandidatu, muitu bon, bu ta skodje bu kandidatu, ma ka bu ben faze kabesa di ningen li. Ka bu ben manipula ningen li, nen Rui Semedo, nen ningen li. Nhos ser onestu ku nhos pesoa. Si nhos ta ama PAICV, nhos ten ki ama povu di Kabu Verdi. Purki PAICV é pa povu di Kabu Verdi. Nton si povu di Kabu Verdi, maioria kre Francisco, é na ileison ki nu ta odja nhos dentru di PAICV si nhos ta da pa dodu. Purki si nau, é un dirota feiu, pior di kel ki Janira pasa. I Janira Ofre Lamada, N sta li ta torna ripitiu pa N tirmina live. N sabe ki bu ka ta traze Francisco pa bu abandona Francisco. Nu sta li sakedu, N ta spera tanbe ki bu ta ben live. Porque si bu ta apoia Francisco, bu ta ben live, bu ben papia, ma mi N ta akredita na bu kapasidadi. Abo é intilijenti, Janira. Mi N konxe-u. Janira, abo é intilijenti. N daba bu apoiu, bu perde pamodi mi N ka kontenta. Mi N dora kantu bu perde. N fika tristi kantu bu abandona. Pamodi. Própi militantis di paicv filu tudu kes ki tinha tudu tenta distrui paicv. Nu ka ta dexa nunhun kes algen ki ta pensa ma paicv é di ses pa ben distrui paicv ki povu dja akredita na un lider ki ta sai di dentu di paicv. Nu ka sa ta ben dexa filu nau. Nu ta txoma-s pa nomi un a un. Un kalker algen ki ben poi prubléma déntu di PAICV, nos ki sta fóra, pa mi N ten liberdadi di N pâpia, N sabe spresa. Nton, pa kuidadu, nhos ta ben, nhos ta ser un algen disenti, nau un manipulador, nau un distruidor, purki nhos ta poi nhos kabésa, nhos ta kema nhos kabésa, purki tudu povu di Kabu Verdi ta ben sabe kenha ki é kenha, kenha ki é ka kenha. Purki nu kre odja un PAICV priparadu pa 2026, pa maioria kualifikada. Agora, si militanti kre vota go na kel ki ben, kel é nhos prublema. Agora, ben roba votu, ben manipula, ben kria instabilidadi dentru di partidu, Kela ka ta funciona porque é Cabo Verde ki sta em jogo. Por isso ki nu sta li djentis ta pidi nhos tudo nhos colaborason. N ta ben trazi anúncio di live ki primeiro nu ta fazi live video call, video chamada ki nu ta podi ben odja tudo imigranti. N ta fazi publicidade tudo imigranti porque Francisco sta ta concorre pa presidente presidência di PAICV. Qual é bo opinião? Kel é live a sigir ki ta ben y tanbe N ta ben konvida Manuel Manuel Alves, N ta ben konvida tanbe y João Alvarenga, N ta ben konvida várius kandidatus, várius kandidatus nau, várius pesoas influentis na nos sosiedadi pa ben pa live pa nu pode trabadja djuntu, purki kel-li ta txomadu movimentu síviku ki Kabu Verdi nunka tevi, pamodi é sénpri algen di partidu ki ta atxa pamodi el é klasis privilejiadu. Abo é ka privilejiadu, abo é povu. Nu ten ki iduka militantis di partidu di PICV. Abo é povu. Abo é di dentu di povu. Abo bu ka sa ta apoia primeru-ministru, abo bu ka sa ta benefisia di PAICV pa bu ten puzison. Abo é un algen ki ka ten skola, abo é un algen ki ta trabadja klasi ki ta resebe más poku, abo é ka Janira, abo é ka Rui Semedo, abo é ka Nunes, abo é ka nin kes algen la, nau. Abo é un militanti sima un kalker povu di Kabu Verdi, so ki abo é militanti di PAICV. Nton, abo i povu, nu sta li pa nu abrasa-u, pa nu suporta-u, pa nu da-u tudu apoiu pa bu faze un votu konsienti na kenha ki ta rezolve prubléma di nos fidju, di nos netu, di nova jerason. Francisco Carvalho, rumu a vitória! Ami é Francisco i abo? N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti. Nu ta guarda Francisco pa live, purki el ten ki ben live pa ben faze anúnsiu li, purki li Voz di Povu é kaza di Francisco Carvalho. Ali é porta di Francisco Carvalho. É li ki sta imigranti. Tudu nos imigranti nu sta ku Francisco. Francisco, Deus ta abençoa-u. Un beju grandi. Nhos konpartilha es vídiu di másimu pusível, purki é primeru anúnsiu Francisco kandidatu pa prizidénsia di PAICV. Un kanpanha muitu fórti ki nu sa ta ben faze. Tudu imigranti pa pripara. Gósi é pa nu pega nos arma pa nu pripara nos tilifóni. Nu ta faze fotu, nu ta poi post, nu ta nu ta faze kumentáriu, nu ta faze live, nu ta nu ta faze várius movimentason purki é ileison internu dentu di PAICV é so vota ki es ma kanpanha é sternu. Kanpanha ka sta internu, kanpanha nu ta faze kanpanha. Nu ten es liberdadi. Pur isu ki N ta fla-u, muitu juís i muita disizon koreta, purki país sta di mal a pior. Nu ka ten otu soluson si nu ka faze disizon serta. Ami é Francisco i abo? Ami é Cabral i abo? Nton, muitu bo noiti, muitu bo tardi. Obrigadu nhos tudu ki partisipa, nhos konpartilha es live. Thank you, thank you. Deus ku nos. Txau, txau.